Comment fais-tu, gamin? Je te le demande. Comment fais-tu? Dis-moi, petit garçon aux genoux croûtés qui ne sait rien. N'as-tu peur de ce monde? D'où vient cette extase et ce sourire larmoyant de bonheur? Ton insouciance. Pourquoi tes pleurs ne durent alors que mes larmes ne coulent plus? Toi, petit qui se croit grand, tu en poses souvent des questions juvéniles. Mais que puis-je répondre lorsque la vie est devenue terne, que les couleurs ne sont plus, alors que la beauté ramène sa d'amers souvenirs, que l'inesthétique devient esthétique, que la grisaille apaise l'esprit, et que les aurores et aubes d'été, voilées par la brume et la rosée faite d'or, torturent mon âme déchirée. Quand le silence devient source de torture, et le bruit performe mes tympans, lorsque les rêves se meurent, que les nuits paraissent éternelles et les jours sans substance, alors, que veux-tu que je te dise? Je te le demande. Comment fais-tu pour apprécier la pluie, le soleil, la neige et les matins givrés? Allez, petit gars, quel est le secret de cette frénésie? Petit bonhomme intrépide dont tout est merveille. Ressens-tu la brise et le parfum du printemps? Les danses virevoltantes des papillons t'émerveilles-tu? Allez, petit gars, dis-moi, dis-le-moi, parle-moi des levées et couchers de soleil. Comment sont tes rêves les nuits froides d'hiver? La mélodie des ruisseaux t'apaise-t-elle? Et le chant des oiseaux, lorsque le merle noir réveille la nature encore endormie? L'entends-tu? Que te font les subtiles et délicates essences des forêts automnales? Sens-tu encore dans le salon les arômes des bouquets garnis de roses blanches que papa offre à maman? Pourquoi? Pourquoi ne me réponds-tu pas? Ne me regarde pas. Et vous, vieil homme, pipe à la bouche, moustache jaune, assis sur le banc donnant à la rue, à l'entrée de votre modeste demeure, observant, avec quelques mimiques, le passage incessant de voitures modernes, saluant les rares passants. J'imagine que ce témoin du temps connaît tous les ragots de son vieux village, qui se dépeuple, dont certaines bâtisses faites de pierre ne sont que ruines, alors que le bar n'a de bar que sa pancarte rouillée et déteinte, ancien lieu de rencontre où les hommes s'enivraient pendant que mesdames étaient au fourneau, et où les jeunes tourtereaux se donnaient rendez-vous pour se mêler à la danse. Vie homme ridé, n'avez-vous pas peur, vous qui chaque matin parlez à votre femme enterrée là, dans le cimetière en friche à côté du village? Homme seul, vous ne paraissez triste? Qu'attendez-vous à l'ombre de la tonnelle? N'avez-vous pas peur de la mort? Ancien paysan en main de travailleur, n'avez-vous pas peur de la mort? Jeune paraît-il, vous vous cachez entre les bottes de foin à l'heure sombre de la guerre, mais comment faites-vous pour sourire encore? Supportez la douleur de votre corps vieillissant. Dites-moi, avez-vous connu la volupté de la vie, le plaisir charnel, les amourettes interdites, cachées, toutes ces peaux douces et fleurées, ces jeunes femmes qui, dans le plus pur secret, offraient leur vigne? Y pensez-vous encore? Le silence vous parle-t-il? Monsieur, dites quelque chose. Allez, comment nourrissez-vous votre esprit, alors que le mien jeune encore est vide de sens, que mon cœur n'a plus qu'une fonction organique, celle de faire tourner ce corps affaibli, écorché, voûté, rouillé, par une vie de labeur et d'excès, de plaisirs toxiques, esprit rongé par la solitude et l'élixir bleu, dont les rêves sont devenus cauchemars. Comme les petits garçons occupés à parfaire son barrage, le vieillard ne dira pas un mot, mais ses yeux bleus humidifiés par le vent auront eu réponse à mes questions. C'est la vie, aurait-il dit. Il y a des instants, des jours, mois ou années, où tout se meurt. Tel un arbre délaisse en automne son manteau pour flamboyer à nouveau au printemps. Certaines âmes se vident, s'abîment, connaissent déluges, tempêtes et tourments. Un long hiver, dirais-je, une purge peut-être, qui sait, pour renaître de plus belle. Le bonheur et l'état pur sans malheur n'existent pas, comme la joie sans souffrance. C'est la vie.